mais à ce moment-là, je peux vous assurer que la constance et la clairvoyance et la présence est vraiment là. J'ai le plaisir de vous lire un extrait d'un recueil à paraître prochainement, dont le titre c'est Médiation lunaire. Alors, Médiation lunaire, c'est un extrait d'un long texte composé de plusieurs petites strophes. J'ai écrit comme ça pour que ça soit plus expressif, pour transmettre un message. C'est un texte qui dit l'inaccessible étoile, peut-être que en ces temps-ci, l'inaccessible étoile est très difficile. Alors, pour paraphraser Jacques Brel, qui a toujours chanté l'inaccessible étoile, j'ai en mémoire ce terme. Et pour dire aussi l'amour, parce que je crois que l'amour, sans amour, il ne peut y avoir ni de vie, ni de survie de l'espèce humaine sur Terre. Alors je commence. Cette patrie de l'enfance, je l'ai tant rêvée, dans tes yeux sereins, dans cette ceinture de soie claire, que nul vent ne soulève. L'espace clair d'un passage, voile embaumé dans la force des années, et du feu follet des escapades, où l'homme ressent ce qu'il ne vit pas. J'aspire à la bannière des étoiles, pour te resplendir au carré des métros, et des carrousels sertis par l'aurore. Raconte-moi la vie, tu en es la forge, le silence qui dresse ses bilans, dans le périple de mon bonheur qui survit. Apprends-moi à remplir l'espace de ces mots ouverts, et de ceux que je n'ai pas découverts, pour que je puisse lever mes yeux. Sur tes yeux imbus de la tristesse des autres, miroir des deux mondes, de l'indifférence immonde et du parterre de l'inconstance. Lorsqu'un enfant meurt, piétine une fleur dans sa bouche. Apprends-moi à ignorer la voûte du passé. Apprends-moi la claire fontaine de la lune. Apprends-moi à ne pas liquider mon cœur. Je n'ai pas acquis la maturité de la piètre insouciance qui durcit l'écorce des peaux. J'ai acquis de l'oubli, la seconde nature, de faire d'un tremblement de la lune, de faire d'un tremblement d'amour une lune qui fond dans la neige. Il n'y a pas de feu sans lumière. Je l'ai appris dans ta posture de dormeuse qui fuit le bruit du monde. Je l'ai appris dans ma solitude d'exilé, opuscule brimé sur des rivages. Accorde à mes méditations lunaires la grâce de vivre dans tes pensées, broussailles bénies dans la plénitude, flot de l'amour en transe. Me réveiller dans l'éclair vespéral, rire dans la vague du renouveau, dans la joie qui tiédit le front, sans fin célébrer le destin de l'homme. Inachevé l'amour, quand il n'est pas maculé de tes bras resserrés. Inachevé l'amour, dans les racines multiples de ta tristesse, de tes 1000 branches, où j'effarouche le geste pour qu'il devienne constellation à tes pieds. Me réinvente dans le pavillon des nuages, me réincarne dans l'esprit des montagnes et dans la vérité de ce feu de camp qui me rendit à jamais Diogène insubordonné de ton livre de vie, par toi resplendi dans la cendre infinie. Je te lègue ce qui me reste d'inaccessible dans la croisière du mot. Sans phare, je déclare mes lunes à ta simplicité volontaire. Merci.
Un dernier texte, mesdames et messieurs, très court. J'ai été interpellé par un événement dernièrement. Le décès d'une poétesse dans un pays, de ces pays, dans ce bas monde où la liberté d'expression, c'est un vain mot. C'est une romancière morte d'avoir revendiqué sa liberté d'expression. C'est dédié à Melem Balkis et le titre du poème c'est « À l'orée de la mort ». À l'orée de la mort, la vie éternelle, étincelle du temps qui méconnaît l'ombre de l'humain et ses poussières, et tout ce qui trace la lumière par un jet de romance. Tu célébras les symbioses, brindilles malléables, qui brandit ses étoiles de mer, des villes rictus amères. L'amour te resplendira, le mot t'accompagnera, sacré et sans phare, à la demeure de l'oubli et de la liberté qui s'offusquent de ceux qui n'ont pas compris qu'on ne vit qu'une seule fois pour s'aimer à vie. Merci beaucoup.